Koktisani phung jorao no haino hai khoroksa borokni mang kwthwi mankha Udaipuro. Udaipurni Murapara kami chabono khobjak 2 nong ward ni twisao no mano o mang kwthwi. Sai manjakha o ward ni Suman Shukla da cha salni horono nokni ongkhorwi thangmani yagulo nukhungni bororok naituk laimani Suman no, phiyaba hor thugwi rutuk laibo rutugwi manliya. Koktisali phungono watini twi kwchajagono kaisa drain no mano Suman ni mang kwthwi. Mang kwthwi no nukma baino amchaini lukurok koktwma rohorkha Kakrabon thanao. Koktwma manwi no patima thaio thanglaikha police. Tabuk patima no twi no nai cherjagwi tongo. কালকে সকালবেলা যখন আমি বাজারতে আই, এখান থেকে একজন লোক হঠাৎ ফোন করে যে এই জলের ভিতরে একটা লোক ভাইসা রয়েছে। ও, ডুবা না পুকুর? ডুবা, এটা ডুবা, এটা এমনি বৃষ্টির জল জমা, জল জমছে আর কি। এমনি অন্য সময় জল থাকে না।